aju jey Kuruguaty ne renda Ko año pyahu og̃uahẽre aru ndéve maitei Ha ikatúrõ aike chemi sapy'a nde yvotytýpe Tahendukávo pe kýpe che purahéi mbykymi Che ahóva pende rehe pohecháva opa che képe Ajúrõ pende apytépe aguapy jaterere Presidenta rapekue ipuentepáma ko'ág̃a Mbatay ári ohasáva mba'yrukuéra oveve. Mamo piko oimemba umi yva ka'aguy, hovyũva ka'aty ahecha va'ekue yma, ome'ẽ va'ekue Tupã, marã piko pe hapy, Maitei ndéve Abel Benítez, ave ñane angirũ katupyry oĩ ave jepiguáicha, ha'e ipytũ ha iko'ẽina ave hembiapópe. Ha ñane mba'e mbopuharakuéra katu oñembyasy. Mamo piko imemba umi yva ka'aguy, he'i, hovyũva ka'aty jahecha va'ekue yma. Ikatu ko ama ama porãme ñande ka'a ra'ykuéra iñakãrapu'ã jey ajéva nde. Péro ñañangareko va'erã ha ñañotỹ va'erã. Maitei rory entéro ñane rendu'ápe, Abel. Péva peteĩ tembiapo guasu jajapo ñaína ikatu hag̃uáicha jahayhuka jey la ñande purahéi, jahayhuka jey la ñande reko, ñane rembiapo, ñane rembi'u, ñande ñemonde, ñane ñe'ẽ. Neporã che Paraguái, iporãite añahendu che ahua'ĩ kuri tetã Argentina gotyo lado peteĩ sapy'ami ha ko'ág̃a aju ha upévare ñamoĩta neporã che Paraguái, porque añetehápe la ñane retã Paraguái iporãiteve la che aha hague gotyo lado yguágui. Entonces upéva iporã peikuaa lo angirũnguéra ñane retã Paraguái iporã. Jareko Abel, Abelcito hína la ñane rembiapo ha péva la ñanemandu'áta hína ko ára kóvape avei ñanemandu'áta hína ñane angirũ guasu Kemín Jambay rembiapokuerakue rehe. Ha ñahendúta upe rire la 0971 847 780-pe, pe che renói che rete, ha 0985 O 95 95 88, upévape ñañohenói, ñamombe'u ojupe ko he'íngo lo mitã ivai la tiempo oky porãina, pero oky aretei voíngo ndokyvéi kuri, entonces upéva lo mitã ohechanga'ueterei jepe, pero oky porã che kuehe ajukuévo ama oiko pe pe jasy kañy amo yryvukua guive ama. Ikácho ndaha'éi la amáko ndaopa rupinte voi ijoja ajépa nde, péro heta tuicha oky. Mba'etekóva, ne porã che Paraguái jaguereko ñande ñande purahéi ñane mba'e tee ñahendumi. Oiménepa ko arapýpe ndéicha iporãva tetã, ojeguapáva yvotýpe, omimbi ha ojajaipa. Tovéna ku pyharérõ tajahecha pe jasy, árape guáramo guáicha omyasãirõ iñasãindy, árape guáramo guáicha omyasãirõ iñasãindy. Che Paraguái rasaharã, ndaipóri chéne mamove. che Paraguay ndéve ha'e rohayhuve káda ko'ẽ che Paraguay rasaharã ndaipóri chéne mamove che Paraguay ndéve ha'e rohayhuve káda ko'ẽ. Pejúna mombyryguáva pehechami che retã, katuetei pejuhúne tory joayhu ha po'a. Ko'ápe jeko ymágui Ñandejára oiko guata ha ipyporépe oheja hetaite mba'e porã. Ha ipyporépe oheja hetaite mba'e porã che Paraguay rasaharã ndaipóri chéne mamove che Paraguay ndéve ha'e rohayhuve káda ko'ẽ che Paraguay rasaharã ndaipóri chéne mamove che Paraguay ndéve ha'e rohayhuve káda ko'ẽ. Neporã che Paraguay ogueropurahéi ñane angirũve. Ajéva iporã la ipurahéi ha iporã avei ñahendu. Iporã ñahendu ha ñahenduka. Pe ha'éina nde Abel, la jajapóva ñaína hi'ãite arãko ñande la ohendu. Ko'ág̃a ko ára kóvape noñemba'apo guasumo'ãi hína porque ndaha'éi voi la ñamba'apo hag̃uáicha hína porque oky ha oky jeýta ave. Ha entonces kuñakaraikuéra oúva Siete Monte ogueru pe hi'upýpe ha'ekuéra oime jaguerekopáma ja ohepyme'ẽma voi katu. Entonces péva pe chipa ogueru ñandéve oĩ la vaina. Sí. Siete Monte, ndaha'éi voi Siete Monte amotyve jey ojejapopyre ha ápe ja og̃uahẽma ñandéve. Ñande ñaikũmbýta ag̃aite hína, porque péa ha'e la tembiapo, o sea péa ha'e la condición. Na oĩ la oñotỹva la avati, oĩ la oñotỹva la rama, oĩ upe rama ojapo hikuái aramirõ, pe avati omongu'i hikuái ojapo chugui la avati ku'i ha oĩ oguerekóva kamby upéva ojapo kesu, oĩ oguerekóva kure kyra ha upévagui ojapo kure ñandy ha umíva oñembojehe'apa ojupe ha ojejapo chugui la chipa. Ha upéva g̃uarã ñande vokópe jarekóramo la hepyrã ndaha'éi la pejavéinte jareko va'erã avei. Entonces umíva umi tembiapo niko ojapo ha jajapo va'erã enterovéva mama ñaiméva hína este campañaha ja'e chupe. Ápe ñande rógape voi jarekóva pe mandi'o matami ñañotỹnte va'erã. En cualquier momento ikatu jajevale hese. Ndajaikuaáingo araka'e peẽpa ñaiméta he'i voi ko upéva ko la asunto. Ha oiméramo Luis Alfonso oiméva ñanerendu hína ha'e che renói kuri amo lado. Ha ñahendu porã radio radio 98.7 oñehendu porã amoite la internet rupive. Ha Ndajapysakái jeguáre, ndarekói la ijaplicación. Péa si, péa péa oñehendu porã ñande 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 puhoe ojehendu porã. Radio Popular 98 95.5 ha oñehendu porã. Entonces Ña japova'erã ñande ha'ekuéra ohenduseháicha. Upéva ñande ñahenduka ñane retãkuakuéra, ñane retãguakuérape ñahenduka ñande polka paraguaya. Ha upéva niko la ñane compromiso ajéva nde. Ha ñame'ẽ ñande aguyje avei a los directivos de la Radio Popular. Ome'ẽre ñande la pa'ũ ikatu hag̃uáicha ñamombe'u, ñamombe'u la ñañandúva, ñahenduka la ñande ñahendu jaipotáva oñehendu, péro ñanemba'éva ha oĩngo chamame avei, chamame oĩ avei, ha'ekuéra ohendu avei la. pe Puhoe Radio Carlos Antonio López de Pilar upéva ohenduka la polka ha ohenduka la chamamé he'i. Ha upéva ojapo otro otro servicio he'i. Ñande Abel ndikatúi ijapo péva pe servicio ñamombe'u lo mitã icumpleaños. Tañanerenói ha ña Jaguerahaka chupekuéra peteĩ peteĩ mba'epu ajéva. Ikatu va'erã, Abel? Ikatu va'erã. Entonces, 09 85 95 95 88 pe. Ore renói ha ombe'u ore mávapa la omboty'a tĩ ro'yve ha ñamomaitei mba'eguasu ko hína. Igustoiteíngo la ñande ñande ára yvoty g̃uahẽme ñane momaitei lo mitã. Imandu'a hague ñande rehe jepe ja ovaléma voi. Ápe jaguerekórã peteĩ chamame ñahendukarã ha upéva upe chamame jahekáta ha hérava hína A Bella Vista, A Bella Vista héra péva. Pehekami ñande Abel A Bella Vista amo oñehendu ha oñembopu la chamame. Ko'ág̃a oimérõ ja osako'íma hikuái jey ojeroky opytu'uhárõ oho hikuái. Péro ha'ekuéra ojapo hikuái la iñelección ha nosẽporãi ha ojapo jey arã. La loma y sus naranjales en, sus naranjales en la La loma y sus naranjales en la colonia El Progreso. Dejan de azares un beso y en 3 de abril los sauzales. Isla Alta y sus trinares gratos recuerdos me asistan. Dedicando a Bellavista el mejor de mis cantares. Recordando a Bellavista, el mejor de mis cantares, he'i umi Bellavistagua ojapo itávape. Ápe ojejapo haguéicha che Kuruguatýpe, ha ojejapo haguéicha Villarrica che ciudad, ha Pilar-pe, ha Itapúa Poty, opa rupi lo mitã. Igatimi ojapo hikuái ipurahéi ae. Ha péicha ña ojehu ñandéicha ite avei chupekuéra. Ha ñande jareko la ñande purahéi apoha ko'ág̃a aréma la opurahéi hague oñondive hikuái. Ma, ma opurahéi Kemí Lyambay ndive, a ver, emombe'umína che máva. Mba'éicha héra pe omoirũva chupe purahéipe. Eh? No, Pablo Barrio ymáma ha'ekuéra oje... Eh? Eh, Alfonsino hechami ñande. Ha 48 años manda opurahéi hague oñondive. Ha ojokupyty hikuái 48 años ma la opurahéi hague oñondive. La conjunto Los Alfonsinos. Máva, máva la oño, máva la iñintegrantekuéra. Ha ha'e ojapo voi la purahéi. No, no, ndaha'éi upéva. Chéngo la aikuaaséva mávapa la opurahéi andie réra. Péro eheka ñandéve upe aja che ha che mbaraka. Che ha che mbaraka ñahendu upévango ha peñatende la oĩta, pehendúna mba'épa la he'i ani la pehendu reínte, ani la ambuéicha pemoĩ hatã la pende este mba'e mbopuha ha pehenduka vecino-pe ha peẽ ndapehendúi. Ñande jaikuaarã la ñahendúva, jaikuaarã la ñande purahéi. Che ha che mbaraka héra pe ko purahéi. Che ha che mbaraka reko'arõ purahéi hetãma ndorokevéi roheka horairã. Hasyve ko'ã topa peteĩ che gusta laya ndohasávai ni una raya peteĩ hakã porã. Upe pyhare guive ahecha ichupe che képe he'írõ che apysaitépe remba'erãnte ko che. Ha pyharevete ajesa kytykyty che korasõ che jopy ahechasénte ichupe. Che mbaraka ndi heta rokorre rire ko'ág̃a péina rotopa. Héra nda'emo'ãi pono avave ohendu che añónte tañandu ahayhuha ichupe. Oime ko'árupiete che kurundu apytépe oĩma korã mbytépe ndohomo'ãi mamove. Che mba'éraicha voi añangarekóva hese ndaikatuvéima ko che la ótrope ahayhu. Che korasõ pytu'u ama'ẽramo hese che mbaraka'e ha'e hese péina ajuhu. Péicha oñepyrũ va'ekue que Millambái oheka la iñirũrã. Oheka ha'e ha imbaraka ndive aja roheka ore irũrã he'i. Ha este hasýpe péina atopa peteĩ che gusta lája he'i, ndohasáiva ni una raya peteĩ blanca porã he'i. Ojotopami hese che. Ha kuña ha kuimba'éva, ñane retãgua ha ñane retãgua'ỹva otopa jatopánte la ojokupytýva ñanendie. Ha ñande ijokupytýva hendie avei. Upévare ningo he'i che che mbaraka roheka roirũrã he'i. Ha nomombe'úi ha'e la héra mba'eichaguápa, peteĩ blanca porã he'i. Ha upe riremínteko ha'éko Kemilla oguereko peteĩ ñande ápe ñande tavayguakuéra mba'embopuharakuéra ha purahéi apoharakuéraicha avei. Luis Alfonso, López, oĩve ótro ojapóva hikuái la purahéi. Ojapo hikuái la verso aja upéi omoirũ purahéipe, mba'epúpe. Ha ñahendumína la mba'éichapa héra la kuña otopa va'ekue raka'e Kemillambái. Lidia Mariana héra ra'e. Ñande ndajaikuaái, pero ñahendumi mba'e ojapo avei chupe, ojapo avei chupe ha omombe'úma ha'e mba'éichapa héra la kuñataĩ otopa va'ekue. Lidia Mariana héra ra'e. Oime la ñande raity, Jamoka po'ípe, ha techava'ekue kapi'ípe, ha ipiro'ysã asy. Ijerére umi yvoty, ndejoguaha memetéva, ha oime ku'i porãitéva, rosa pytãite poty. Jahána upépe jaiko, katuete pype revy'áta, mba'éichaiko che aháta, aiko che año rei. Rehóta mante avei, che rayhúrõ añetehápe, jaikóne tory vy'ápe, ñane año mokõimi. Jahána upépe che áma jaiko ñane año mokõimi. Ndevete ijapopy va'ekue peteĩ óga kapi'ípe ojetecha va'ekue. Ipiro'ysã asýko che áma revy'a mante va'erã pe norte piry ñande pejúpe ka'arurõ. Yvoty memete pe ijerére che kamba. Umi rosa pytãite ipojaipa pe okupeguýre. Ka'ytã mba'e oĩ pe umi akóyre ore. Mamanga pokã pokã, ni tungusu ndaipóri. Revy'a mante va'erã che áma. Ko'a rupi ko heta, mayma gente iñañáva, ha'ekuéra ko oipotáva jajei ojoegui. Hi'ãgui chupe ombyai, pe mborayhu iporãitéva, ñande joja jajuetéva, ndaikatúi jajopoi. Ajépa Lidia Mariana, oime ku Adán ha Eva, ha'ekuéra ku joayhuetéva ikatu ñandéicha peve. Umíva ñande ypykue ouva'ekue mundopýpe, ko'ág̃a péina hasýpe oĩva hekoviare. Ojoayhueténgo hikuái, ojoayhueténgo hikuái ha ojapóma ha'e la hogarãmi. Ha otocha voi ha'e kapi'ípe he'i ha upéicha la oho la historia de que Emilia Mbay ha Lidia Mariana raka'e la iñangirũ. Ha upéingo oiko peteĩ peteĩ cuestión ou la oguerúva chupe la carta'i peteĩ pajarito, peteĩ guyra'i, mokõi ou oguejy irrejilla he'i pe hovetãme. Ha entonces ñahendumína la he'íva, pe mokõi guyra'i, umi mokõi guyra'ipa mba'e he'i ra'e Jambáipe, ha mba'épa he'i Jambái chupekuéra. Mokõi guyra'i hérava Abel. Eanotáke, eikuaáke eho mba'épa la ñande jejapóva, mba'épa la ja'éva. Ani ág̃a nde resarái, porque oñeporandúta ndéve, oporandúta ndéve lo mitã hína. Mokõi guyra'i oiko oñe'ẽ che róga jerére káda pytũmby. Kuatia mimi ijurupekuéra upépe ajoite oveve jey. Upéicha oiko heta araitéma ha upéinte oikéma che kotypete. Guyra'i mimi oñe'ẽ porãva ha nimbora'e imbo'epyre. Mokõive oguejy pe chati ári ijurupekuéra la ikuatia. Oma'ẽ ojoehe oity pe che pópe che atõi atõi alee hag̃ua. Añohẽ type che pópe che atõi atõi ale hag̃ua. Pya'éko alee aikuaa hag̃ua la ikuatiápe mba'épa he'i. Primera palabra oĩva ipype péina amondo mokõi guyra'i. Umíva ko hína mokõi mensajero guyra'i estero imbo'epyre. Aipota reju ikatu vovénte ha ku jaikuaáva ofirma hese. Ne paciencia mína che rehe Mariana maraiko che áma nde japura. Ko'ẽrõ ndahái roko'ẽramo'ẽrõ aháma jaju japyta hag̃ua. Ko'ẽrõ ndahái roko'ẽramo'ẽrõ aháma jaju japyta hag̃ua. Ohenoikáma chupe la iñirũrã. Lidia Mariana ohenoikáma ko'ẽrõ he'i chupe Ejúna che piári jaha javy'a hag̃ua he'i ha ko'ẽrõ ndaháirõ ko'ã ambuérõ aháta nde piári he'i chupe Kemil. Ha ojukupytýta hikuái, ha'éngo oñepyrũkuri oñepyrũkuri imbaraka rehae ajéva nde, che mbaraka rehae ha'e otopa chupe la iñirũrã. Ha upéi katu este Lidia Mariana, upéi katu che ha che mbaraka he'ingo aréma ropurahéi, ymáma ndorokevéi roheka ore irũrãi, oheka hikuái upe otopa Lidia Mariana-pe. Upéi ou mokõi guyra'i. Ha bueno, upéicha, upéicha la, la vida de, de Kemil Yambay. Y de todos los músicos, pe Alfonso, Alfonso, Luis Alfonso, ha'éngo ndoikatumo'ãi voi oguereko la iñirũrã. Ha ambue tapichakuéra ombopúva. Porque la atýngo oikónte, ha la aty ndoipóri vy'a la ndaipóri la música. Ha entonces jaha jaheka má má la oĩha Luis Alfonso, ha mápe oĩha oĩ hermano Noguera, ha má la oĩha otro ha jaha ñaína jaheka músico ha mba'éicha héra Gervasio Candia, ha oĩ amoite mba'éicha héra Gustavo, ha la upévape medianoche potáma. Ojeho ñemombáy ha amo oiko tei aty ha ikatu ojaha ñambovy'ami lo mitãme. Ha oho mante arã ha'e, oho mante arã ha pévo ja oikóma la ñembyaícha. Upéicha rupíko la musicokuéra oñembyaipa la iñangirũnguéra ndive avei, ajépa nde. Entonces, upéi ojapo peteĩ oho Kemil Yambay oaytua aja, oaytua mombyry voi oho ha Entonces, che pore'ỹme reho ojapo. Ñahendumína mba'éicha rupípa oho ha mba'érepa la oho, ha moõpa la oho avei. Entonces, upéva ha'e omoĩmbaite kuatiáre ha ojapo chugui peteĩ purahéi. Amomaitei voi hína che che ryke'ykuéra oĩva táva Buenos Aires-pe. Ahákuri ajapi una vuelta aha amomaitei chupekuéra, hóga rupikuéra. Sapy'amínte jepe he'i a lo mitã. Aha rohasa porã rojoecha jey are rire, porque aréma ndorojoechavéi. Entonces upéva avei ñane compromiso hína lo mitã, ani jaheja tesaráipe ñane pehẽnguekuéra. Jarekómapa jareko che pore'ỹme reho he'i. Ha Ápe he'i los alfonsinos con los músicos Gregorio Martínez y Cirilo Ortega de Alfonso Loma. Pablo Barrios, no upéva yma guare, yma guare, ipyahúva upe riréma Pablo Barrios ndi nda'aréi ha'e omba'apo, opurahéi, oñepyrũ hag̃uánte upéiko ja oúma otro, otro opurahéi hína. Entonces, ñahendumína pe purahéi ajerure va'ekue ndéve, hérava Che pore'ỹme reho. Apensa che raperãre moõgotyo japíta El destino mante he'íta asẽ aha rei Toiko chehegui arai entero tachecha Yvytu chembokacha ha upéi tapa rei Yvytu chembokacha ha upéi tapa rei Ndavy'avéigui rei ko'ã mba'e ajapóta. Che korasõ soróta guapyrõ akirirĩ. Pórke che chetavy voi ndaikuaái mba'épa ha'éta. Péro che kómo poéta añandúva mante askrivi. Péro che kómo poéta añandúva mante askrivi. Che mandu'ávante che ako altar renondépe, heta gente apytépe siquiera ja'eva'ekue. Upérõ ñande ñaime joayhu tory ha vy'ápe, ko'ág̃a piko ipahápe jajúta jajoperde. Ko'ág̃a piko ipahápe jajúta jajoperde. Heta romokunu'ũ ymámi che jyva ári, ha upéinte ojeju nde piári che pore'ỹme reho. Naiporãi ne rembiapo, mba'éiko ñarremediáta, ko'ág̃a che ma'aháta mombyry ajaitypo. Ko'ág̃a che ma'aháta mombyry ajaitypo. Ndaikatuvéima ha'e mba'eve che resaýgui, Eterei rongasýgui hetáma che cherasẽ. Ndaikatuvéi ag̃uahẽ ni sapy'a ne rendápe, upévare nde apysápe che purahéi toñe'ẽ. Ha upévare nde apysápe che purahéi toñe'ẽ. Ndaperdéi la esperanza reju jeývo che ypýpe. Ñaime hag̃ua ku torýpe ku yma guaresaite. Chéko akomprende mba'épa la resufríva, eju jeýna querida javivi oñondive. Eju jeýna querida javivi oñondive. Che pore'ỹme reho, resulta que había sido hasy katu raka'e la Lidia Mariana ha la músico ndopytái, aquel Millamái ndopytái ha upéi peteĩ pore'ỹme ou ogueraha chugui la Ihentekuéra voi. Ñahendúta hína, porque péva peteĩ continuación de este he'i upe rire o ñahendumína ko che mbaraka rehae. Péva la oñepyrũrã kuri. Pero ko'ág̃a ñahendúta aháta mante nde piári, porque ja ohómako. Ogueraha la ihentekuéra voi chupe. Ha entonces ha'e ohóta, ohóta ohekávo ichupe. Ha ojapo la purahéi. Ha oguereko la isentido, oguereko la irrazón, upeichapáko péako péako nda'éi ojejapo reínte. Ha tuicháko la diferencia la chamame, chamame-ko ombopúnte la ombopu la jerokyrã ha'ekuéra ovy'a ovy'a jerokyrãiténte voi. Ha eh? Aháta tende piári upéva imposiblemente. Aháta nde rekávo, ndavy'avéima ko'ápe, porandu poranduhápe, ag̃uahẽne katuete. Mba'éiko che aipotave ko'ápe che añorei, ko'ẽha añesenti ambyasy reko hague. Ko'ẽha añesenti ambyasy reko hague. Asẽta seguítape oĩvape aporandu ikatu ko rojuhu oiméramo reikove. Sapy'ánte reho va'ekue ha reho nderejuve. Che py'águi ndojeivéi ipohýi nde tapere. Che py'águi ndojeivéi ipohýi nde tapere. Reho va'ekue chehegui peteĩ ka'aruetépe, ko'ẽ ha nde rapére aikóva che amaña. Mba'e piko repensa ajeve nderejuve? Oimérõ ndacherayhuvéi taheka nde rekovia. Oimérõ ndacherayhuvéi taheka nde rekovia. Pehendúpa hína mba'éichapa la ojesucede raka'e la historia che amigo ha ehekami nde la ahátava nde piári otro purahéi upéva. Upéva jambái ahí ojapo ha upéva pe situación re ahí ha ojapo ahátama nde piári. Ha mba'e la oĩ ñanerenói ha nañanerenóiri ha ñahendu ñahenduka jahávo ñane rembiapo, ñande purahéi, ñane retã Paraguái purahéi ha jaguerovy'a ñaína oky porã, oky porã la amágo nunca ndaidemái. Sapy'aiténte la henyhẽmba la ñande este, arroyo-kuéra, ñande ñande ykua, pero upéi ja oguapypa jeýma he'i lo mitã. No, jamái. Ndaipóri. Ñahendumi pues. Ahátamante nde piári ndaiporivéima remedio Asufríma de los nervios nereimégui chendive Mba'éiko che aipotave ha'émi che py'apýpe Rejútamante che pýpe ndacheayhúirõ jepe Péina oho che purahéi yvytúre nde rekávo Ndapysa rupi ohasávo eñatendémi hese Péva ohóta yvate nde rekoha oikuaávo Ha upégui ojevoleávo ahátama che haite. Yvate rupi aháta aguejy pende ypýpe, sañuãtapa torýpe, ajavove nderehe. Umíva che aikuaase, porque cosa interesante, ani ág̃a che ahánte, nerepenái cherehe. Ahátavante nde piári rejuse ha nderejuséite, oipota ha ndoipotáite, añeteko che ha'e. Mba'éicha piko ñande ojuehe'ỹ jaikovéta, añandúma jeperdéta, nde rejúrõ chendive. Ha ojapo tei purahéi, ojapo chupe tei purahéi ha omombe'u chupe la ohotaha ipiári. Ejuse ha nderejuséipe porque mba'erã piko la eho he'i. Ha'éngo ohayhu añetete va'ekue la Lidia Mariana. Ha upévare ojapo, ha pero la pe peteĩ peteĩ cuestión niko oĩ. La gente oñentremetea la hapicha ivecino situación-re. Nañaneimportái va'erãngo kuri, pero ápe lo mitã o oñe'ẽ la kuimba'ére, oñe'ẽ la kuñáre, lo cierto que ogusta chupekuéra la apajuãi ha la oĩ porã ombyai ha la ombyai oñeha'ãse omoĩ porã pero ndaikatúi ha entonces umíva la ojehu va'ekue ko ñane angirũ guasu Kemilian-pe. Ha ojapo jey ha'e la purahéi. Ojapo ha'e purahéi verso ha pombéro. Ehendumi upéva Abel ñahenduka oimérã nañanerendúi hikuái o ndaisáloi upéva la real nomombe'úi na nomombe'ukái ñande. Ajépa? Ha entonces verso ha pombéro oscribí ahí que Millambai ojapo ahí péva pe purahéi. Oĩma ndaje ipochýva ha he'íva cherehe. Lidia Mariana pe memete ojapo la purahéi. Umíva nohenduséi péro ohendúva'erã ko'ẽrõ. La verso ha la pombéro ko oimeraẽva penosẽ. Hetáma ropurahéi ha gueropuraheivéta. He'iháicha lo poeta añandu amanta escribí. Ha upévare che asegí ascribí la añandu. Al menos che rojehúva ndaikatúi arokirirĩ. Al menos che rojehúva ndaikatúi arokirirĩ. Ahayhuva'ekue oĩ ha ikatu eternamente. Marã piko ã gente cherehe ojepreokupa. Cháke hasýpe atopa ndajuhuvéima ilája. A la mujer paraguaya ko che orrepresenta. Peiko napehendúvai yma ra'e los hermanos. Mba'e. Mba'éichapa Emiliano Belencita-pe opurahéi. Aunque che ndachevaléi como aquel caro orientante, pero soy representante de él y su buena ley. Pero soy representante de él y su buena ley. La verso ha la pombéro noime aipe osẽ he'i ha ojapo ha'e ojapo oñepy'apy lo mitã mba'éiko la Lidia Mariana pemete ojapo la purahéi he'i ha mba'e mba'éiko ha'ekuéra ojepreocupáta aja Luis Alfonso no ha'e ha'e ndojapói ha'e ojapo mondahápe ojapo pe amóa ha ndojapói ojapo peteĩ rubia-pe amalicia Iporãve, ñane rembiapo ko ára ko'ã peve, el 28 piko este día 28 de octubre del, 20, del 2023. Ha mba'éiko héra la que Millambáindi opurahéivango aheka hína ha upéva la ndatopái oñepyrũ va'ekue Pablo Barrios. Ha upéigo Pablo Barrios ojapo otro, otro conjunto ha ou opurahéi hendive otro tapicha avei Jambái ndive. Ha upéva la ndajetopái eh, Abel, nde nderetopái? Ah. Oiméva pépe hína algún karamegua oĩva. Ha upéi opa hag̃ua péa ko serie de purahéi Lidia Mariana ndigua cuestión ojapo avei Kemilla Mbái nde purahéi che renói upéva nde purahéi che renói. Jahekami ñande Abel jarekópa ñande ka'ameguáme ha ñahenduka hag̃ua péva. Ñajapo hína peteĩ mandu'a guasu, peteĩ aguyje guasu, que Milla Bailos Alfonsino hetápe ombovy'a, heta tetãgua ha tetãgua'ỹpe opárupi. Ha amoite Buenos Aires-pe rehohápe oĩ katuete la disco, la pendrive, la que Milla Bailos rehegua. Porque ha'e ogueropurahéi la tetãguápe ha nde'íri ivaíva. Ha'e omombe'u che ojehu akuénte amombe'u he'i voi. Mba'etekópa Abel jatopátava che pore'ỹme no mba'e ja'éra no nde nde purahéi che ñahendumi jahecha mba'épa he'i upéva. Hi'ãitégui chéve ñasaindy porãme ajami nde ypýpe, che mbarakapu romomaiteívo che Tupãsymi. Lucero ro'ýicha rehesapepáva mamo reikoháre. Oime'arã hína pérupi, retopa va'erãko chupe, ndéko ndekatupyrýina, así que he'i nde purahéi che renói. Che upéva la arekóva la kuatiáre ojehaipyre nde purahéi che renói. Ha hetaiteíngo la Alfonso la que me llama ojapo, ojapo Alfonso Traquera, ojapo este umíva entérongo ha'e ohejapa péicha apu jerépe aje ha upéi katu ko'ág̃a ja oñemoĩma ambue ambue mba'ére. Ne imposible? Ah. Ndaipóri pe árupi. Bueno, árupi ña árupive ñane homenaje a Kemilla Bay, los Alfonsinos, amigo, mba'e la jajapóta ñañemokirirĩeténte porque ya che ha che mbaraka oĩ jahakuévo, jahakuévo ko ko mandu'a guasu jajapóva Kemilla Mbáipe ave Radio Popular rupive. Táva Kuruguaty, departamento de Canindeyú guive. Ave ndaipóri hína tesarái ndéve g̃uarã che angirũ Kemil. Ave oñemomba'eguasu ne rembiapokue ha rojerure Tupã isýme tome'ẽ nde tesãi. Ñandumípe. Che ha che mbaraka roikóva ropurahéi hetáma ndorokevéi roheka ore irũrã. Hasýpe péina topa peteĩ che gusta lája ndohasávai ni una raya peteĩ blanca porã. Upe pyhare guive ahecha ichupe che képe he'írõ che apysaitépe ne mba'erãnte ko che. Apáy pyharevete ajecha kyty kyty che korasõ che jopy ahechasénte chupe. Ha upévo ha'ékuri hasýpe atopa la che costilla pehẽnguerã. Había sido che costilla mopeharã raka'e. Ha mba'éiko ja'éta che. La oñoirũrãko ndajahayhúi oĩ ojohegui. Che mba'erã raka'e. Héra nda'emo'ãi pono avave ohendu che añónte tañandu ahayhuha ichupe. Oime ko'ã rupiete che kurundu apytépe oĩma korã mbytépe ndohomo'ãi mamove. Che mba'erãicha voi añangarekóva hese ndaikatuvéima ko che la ótrape ahayhu. Che korasõ opytu'u ama'ẽramo hese che mbarakare ha'e hese péina ajuhu. Kemilla Pay, el músico del pueblo. Y los del pueblo escuchan y se alegran y festejan porque canta de la realidad de lo que sucede dentro del pueblo, las situaciones de encuentro entre las parejas, los varones y las mujeres, que después forman, forman pareja y se descomponen. Todo eso él relata en sus canciones. Kemilla Mbay con su conjunto Los Alfonsinos. Estamos homenajeándole porque hace 48 años que ellos integran un conjunto que no estaban, que no se separaron nunca y están trabajando. Y le pedimos a Dios y la Virgen que le dé siempre su protección y le dé salud. Y con la, con la disculpa de, de, las apreciaciones culturales y, y poéticas de mis compas de la promoción 69. Esto no es un no es una un grupo de, de, cantantes extranjeros, son nuestros. Kemilla Mbay y los Alfonsinos. Y bueno, amigos, ya, ya las acá, ñande, ñande. Ha chamame ningo jaguereko jotopákuri Carlos, Carlos Torales Martínez-ndi, pueblito de Santa Elena, ha'e, eh? Ojotopa amo che roguatákuri sapy'ami aĩ pe imba'yrúpe, imba'e porãite umi karai, isy, enterove oñatende porã la paraguayokuéra ojohekuéra amo. Che katu aha voi che che tererére, che ka'ay reve, che ka'a reve ha akai'u ha añemongeta ñane ñe'ẽme. Ovy'a ha'ekuéra la ohendúramo la tapicha oñe'ẽva ñane ñe'ẽme avei. Pueblito de Santa Elena ha'e ojapopyre Carlos Toral Martínez, isýpe g̃uarã voi. Ñandumi. Desde lejos te canto, pueblito de Santa Elena. Siento inmensa pena, ajesagui mombyry. Heipype oime che sy y mis padres tan queridos. Al Supremo yo le pido ha'etéta jajey. Pueblito cordillerano, soy tu hijo adoptivo. Aunque tan lejos yo vivo, ko'ẽre rohayhuve. Ajuhúgui ndeipype, consuelo a mi quebranto. Por eso a ti te canto, che symi reñói hague. Tengo sangre paraguaya, pero yo soy argentino. Por suerte el destino, Santa Elena Pecherera, visitando a mi mamá, me quedé enloquecido. Lamento no haber nacido en esa bella ciudad. Admiro mucho tus campos, tu bosque y tus arroyos. Entre todo el más famoso Itaari Osyry. Herakuãva mombyrýgui por sus aguas tan benditas. Atracción de los turistas el famoso Ygaguy. Ciudades tan hermosa a Santa Elena rodea. Chuina hi'ag̃uivéva mbokajaty del Ygaguy. Omimbipa mombyrýgui San José de los Arroyos. Itacurubí precioso también Caraguatay. Itapá está llena de mujeres tan bonitas. Entre ellas mi madrecita, upe barrio Mboyegua. Oipotánga utupa, ha oñecumpli ko che sueño. En tu divino suelo para siempre tapyta. Un chamamé escrito, escrito los versos por Carlos Torales Martínez, en reconocimiento del pueblito de su mamá, de doña Visitación Martínez. Y homenajea a todos sus compueblanos, a los santaeleninos, admirando a todos los pueblos que están cerca. Oñe omimbipa mombyrýgui San José los Arroyos. Ko'ág̃a la omimbipa, ko'ág̃a la hi'ãite arã ikatúva pehechami San José los Arroyos, Itakuruvi precioso, umía tape iporãmba jepéva ohasa upérupi, péva la jaguerohorýva. Entonces, una salutación especial al creador de estos versos, de estas líneas y a lo que a los que musicalizaron esta poesía. Péicha jaguerohory la tapicha ñande ysyry héra peteĩ polka aja. Ehekami ñande ñande ysyry. Oĩ hína la ñane renóiva ha jajapysakáta mba'épa la ja'ekuaáva. Ha mándipa ñañe'ẽta. Oĩ buen día, mba'éichapa? Mba'etekópa mbo'ehára. Oh. Chegustaita nde jevolea jey ñane retãme ha ñande táva kuatýpe. Oñe'ẽ nde Luis Alfonso Quiñones hína ápe Populoso barrio social de Kuruguatýgui che irũ. Aje, mba'étiko oiko oiko Luis? Ha che amigo, che noiporã ha chembovy'ánte ko hína la gira ejapomi akue ha ahendu hesóre jotopa heta ñane paisano, paisana, compatriota oikóva otro tetãre, oikóva otro otro tekoháre, ha oho jotopa hendivekuéra ha péva ku mba'eguasu mbo'ehára la oĩramo ñande potestad ha posibilidad la ñasẽmi ha Jeha jajotopami pe ñande rapichakuéra oho va'ekue ohekávo pe mehoría, jepe he'ikuéra Adrián Barreto pe ñe'ẽ rapykuéri oho va'ekue ha ohóva opyta ipo'áva guaekua suerte oñefamiliarisa opyta tetã ambuére ha ñag̃uahẽmíramo umi arendái ningo Heta mba'e rehe jaháta ñañomongeta hína mbo'ehára, péro nachembovy'avéva la el idioma guarani oguerohory hikuái la ñañog̃uahẽva hendapekuéra. Upeichaite Luis, upeichaite la ñande ñande retãyguakuéra ningo ovy'aiterei la jaháramo ñañe'ẽ chéko Ajupíramo pe colectivo-pe ja mba'éichapa lo mitã voi ha la ñane ñane retãgua ja omañáva che iporã oimehápe heta hikuái heta hikuái upépe ha péa pe vy'a de jotopa ningo ndajajoguái mba'evéichagua supermercado-gui. La ñande vy'a ñañandúva la jajotopárõ la ñane hentekuérandi, osea la ñane compatriotakuérandi. Chéngo che che ryke'ykuéra oĩ voi una partida ha umía rógaipi ndahupytýi la ko siete díape ndahupytýi la ag̃uahẽmbávo la hogaipikuéra. Péro ndoipotavéi voi aju la ha mba'éiko ajapóta, aju jeýmante arãngo. Ha entonces ñemongeta vy'a. Upéva la oĩva. Upeichaite mbo'ehára ha pe ñande kakuaa irũngue, ñande juventud irũngue, ñane mitã irũngue, ñane mba'apo irũngue jepe jatopángo ha capaz ndajajohejavéi. Ja árupi guante oĩ ndajajoechavéi hína jajotopángo ha jajoguerohoryetei mbo'ehára. Muchas veces ngo la niñera tetã ambuépe ikatu ngo ndajajoechapy'ỹi voi, ndajajotopái voi la Cada encuentro, muchas veces ndajajotopái la cada fin de año, muchas veces ndajajotopái la Semana Santa pe la ñane cumpleaños, mba'e jave nañañokomparti oñondive por circunstancias que la distancia je la mombyry ojoehe ha muchas veces ngo ha'ete ñaime avei muchas veces ha'ete ajehu mombyry jaiko heta ko la che Kakuaa'irũngue oĩva gueteri la ko'águi rupi ha oĩvo la oĩva la mombyry ahí, oĩva ahí la Europa, la upe rupi ahí aje la tekoha Argentina rehe. Ha oĩ katu ko'águi nde'íri oikóva ha ha'etévaicha la oikóva chehegui mombyry, oikóva chehegui la Otro otro tetãme. tetãre aje ovivi distanciadamente ha ojotopami osapy'ánte pe che pe aikoháipi ahí a veces asẽ ahí pues aheka pe Che mba'apo repymi ajepe pan de cada día, ha umi a veces osẽ ojupe, taller de moto ipi, a veces un negocio ipi, ha rojotopa ojoguerohory pero che ajúta ne rendápe ág̃a igustoitéko nañañemongetávo ñandéko heta tiempo ñaikotevẽ ñañe'ẽta ramo ha upéicha ko mbo'ehárape jatopa pe ñande kakuairũngue kuake ñane irũ pe ñane che vecino Che róga ypýpe oĩ akóta va'akue oĩ ndaipoipavéi medio ypýpe. A veces ojotopa ha nde tuicha la ore encuentro, tuicha la ore Tuicha, iporãiterei pues ha. Tuicha la vy'a. Ha Tuicha la vy'a la jajotopáramo la ñande jajokompartía oñondive jajokuaa tuja más que la oñopehẽngue upéva katu ko tuichave mba'éntema. Upe. Marta Escobar ha oĩ avei hína la César Vázquez Ortiz, la nakonoséi che chupe la che hermano, Upévo todavía aikuaa oimeha ha entonces la ubica porã la hekohakuéramo apartetépa ahekáma nde arã y la forma ha aha akonoce hag̃ua chupe la che pehẽnguépa jepe peteĩme peteĩ niko ojokuaa voi pero la otro ni ndojokuaái. Ajépa. Ha entonces rojotopa kue a través la tecnología nde la oñe'ẽ ko oñondive, a través la ñande pumbyry ñe'ẽ. Ha upéichante kuri la rokompartimi oñondive. Ha péicha ndaikuaái la oimépa ha'e upéi oúma ko pandemia kuri, lo mitã okyhyjepa ha ndojohekavéi. Upeichaite Luis. Ha iporã mbo'eha, avy'a nendive, la nde jeju pyahu nde pyahuete eju porque che amigo mi reho rehecha ne pehẽngue, rehecha ñane amigo, rehecha ñane conocido. Ha entonces nde pyahuete eju ha peteĩ toromi hendive ha aseíta ahendumi hína ñane rembiapo polka itémame. Eso, che gusta Luis aguyje ndéve renoi haguére ha amombe'u che amombe'u che oporandúva che mba'etekópio ha umi che valleguakuéra apegua oporandu che mba'etekópio la mba'etekópio ha la oĩ porãndi avy'a ha la oĩ vaíandi Niko ndikatúi reĩ porãvo, rembyasy, péro upépe mba'e la ikatu ajejapo. Mombyry ñaime ojoehegui ha Tupã oikuaa la ojapóva, péro he'íngo peteĩ purahéi en vida hermano, en vida he'i jaha jajohechami la ikatúramo he'i Luis. Ha upeichaite Luis Alfonso aguyje péva peteĩ tapicha ikatupyrýva, Tupã nga'u ome'ẽ chupe tesãi tapiaite Luis Alfonso-pe. Ha toiko ñane pa'ũme tomo. Ha upéi che angirũ este peteĩ purahéi hérava Kuña manto hovymi. Kuña manto hovymi. Ehekami ñande upéva pe purahéi. Miguel Soloaga niko ojapo iprogramación pyharekue la sábado de madrugada, las 12 guie, las 5, las 6 peve. Ha upépe ejapysakã arã la usted o ha'e la omomba'eguasúva, omomorãva ha imandu'áva la. Eh? Ña ikatu ndaikuaái máva la omopua ñahendu Kuña manto hovymi, upéicha héra la purahéi. Pejatende cherehe, che reindy che ryvykuéra, che purahéipe ha'éva aipota pehendumi. Mba'épa chéve he'i peteĩ bolícha koréva, omomba'e guasuetéva kuña manto hovymi. Ndapeikuaáipa peẽ hetápema porandúva, los paraguayos ndioúva kuña manto hovymi. Isaipuku morotĩ ha ikorona sa'yjúva, ijyva ári omboy'úva herido-kuéra mimi. Heta vece mi roho romongora roimeháicha, rojagarráma hag̃uáicha prisionera avei. Ha ojánte ore ag̃ui ko ñentregátarõguáicha, ha upéi ku kuarahy'áicha oparei orehegui. Upéva hína ha'e la Virgen milagroitéva, hese ore atyvaitéva cada diciembre og̃uahẽ. Oho. Ojapova'ekue añete en la contienda chaqueña oipotyvõ imembykuéra Tupãsy Ka'akupe. Kuña hova manto hovymi héra péva ko purahéi. Ñahendukajýna, ñamomaitei hag̃ua che che pehẽnguekuéra ña Argentina-pe. Pejatende che rehe, che indy che ryvykuéra, che purahéipe ha'éva aipota pehendumi. Mba'épa chéve he'i peteĩ bolícha koréva, omomba'e guasuetéva kuña manto hovymi. Ndapeikuaáipa peẽ hetápema porandúva, los paraguayos ndioúva kuña manto hovymi. Isaipuku morotĩ ha ikorona sa'yjúva, ijyva ári omboy'úva herido kuéra mimi. Heta vece mi roho romongora roimeháicha, rojagarrama hag̃uáicha prisionera avei. Ha ojánte ore ag̃ui ko ñentregátarõguáicha, ha upéi ko kuarahy'áicha oparei orehegui. Upéva hína ha'e la Virgen milagroitéva, hese ore atypaitéva cada diciembre og̃uahẽ. Oho'akue añete en la contienda chaqueña, oipotyvõ imembykuéra Tupãsy Ka'akupe. La valoración histórica del pueblo paraguayo. Ñañomomba'eguasuva'erã mayma Paraguái ñemoñare. Ndajahái rire jepe la la guerrahápe oho'akue ñande taitachukuéra, ñane vecinokuéra ha ou jey. Ha la hembyva'ekue la tetã Paraguáipe, Paraguái membykuéra, Paraguái ra'ykuéra, omongakuaa jey la tetã Paraguái. Ha ndojerekói la la py'aroiterei, más que oñemba'apo ha la oikórãnte oiko lo mitã. Heroico pueblo paraguayo por su idioma, por su costumbre, upéva oñemomba'eguasu ambue táva Argentina-pe, Corrientes-pe oñemomba'eguasu. Arriero cachapecero héra peteĩ el cachapecero oñema yma ojepurúva upéva Corrientes Argentina, Chaco, Formosa-pe oje ojemba'apo la kachapépe ha upéva ha'e la ojejapo la purahéi. Ñahendumína upéva rerekóramo Abel Benítez, Radio Popular 95.5 rupive. Ikatu arã Moncho González ha'e ombopúne ñahendumi. Arriero cachapecero melena puku porã Lucero osẽ mboyve ymama nde repu'ã Reho derecho korápe rejokua ne rymba guéi Ha reho remba'apo rekumpli mboriahu léi. Nde sombrero kapi'i lóna guive. descarga nde kachape. Carrero kachapesero eseguíva ne destino Eguerojáva umi rollizo oiko hag̃ua chugui altanino Reikóva pe sakopýre nderehe namandu'ái Sapy'ánte re'u la iróva ha ijepepýva esapukái. Nde carrero imba'apóva resegíva nde destino Reguerojáva umi rollizo oiko hag̃ua chugui altanino. Reikóva pe chakopýre nderehe namandu'ái Sapy'ánte re'u la iróva ha ejepepýva esapukái. Ne sombrero kapi'i, lona nde chiripa, ne canillera ipyahúrõ nde alpargata osopa. Rekrusava'erã mirada, resegi huella rape, ha playa-pe reg̃uahẽ, redescarga nde kachape. Ha ha ha. El trabajador chaqueño, específicamente chaqueño, oguerojáva el rollito oiko hag̃ua chugui tanino, he'i upévango upépe oĩ va'ekue pe río Río Bermejo-pe, upéva upéva rembe'ýpe oĩ hína la la táva Puerto Tirol, upépe oĩ va'ekue la fábrica. Qué recordación de aquellos tiempos de trabajo allá, pévango la jajapóva hína ko'ág̃a, recordación del tiempo de trabajo. Ha ñande péa la ñane compromiso, a ver, ñañeha'ãna ya, ya, toñehendu la ñande purahéi. Japagáma térã chupekuéra la ohendu hag̃ua la ñande polka paraguaya la ñane chamame. Taiko a lo mejor ña, ña, jaapreciáramo allá ohendúva ñanerenói ave ña, ña, ñapremia. Tapa mba'e ndéve ave. Ah, porque sí, oĩngo la ñandéko upéva la ñande problema hína la ñande cuestión hína pues. Ah, este y che amigo péicha la ñande situación. Ha el pueblo, el pueblo correntino, el pueblo chaqueño, el pueblo misionero. Misiones oĩ ñandeichaiténte avei porque ha'ekuéra la iproducción ñandéicha avei, peteĩ producción ñandeichaiténte avei. Ka'a, la yerba mate. Ha ha'ekuéra ojapo peteĩ purahéi la omba'apóvape g̃uarã la ka'áre. Ha ombohéra el tarefero, tarefero de mi región. Úbeda Chávez, peteĩ Úbeda la ijapellido, Chávez la otro, ha'ekuéra la ojapóva la opurahéiva. Tarefero de mi región. Ñahendumína la he'íva péva pe purahéi, mba'épa, mba'épa hína la oikótava ha la oikóva. Ñahendumi. Yo sé que a veces quisieras revelarte a ese destino que te aporrea de lo lindo sin ofrecerte una tregua. Pero ahí estás en mi tierra como algo más del paisaje. Se te ve por todas partes como el caraguatá y la aruera. Empezó la zafra y la madrugada te ha de encontrar allá en el yerbal, ponderando el filo de tu machete en un zapucay. Lindo de más, la esperanza verde que la tijera pone a tus pies es reflejo fiel de la tierra roja fecunda. linda y hermosa que te vio nacer, empapado de sudor o tiritando de frío, cargas el baita raído del sino que Dios te dio. En tu día mi canción quiere llenarte de halagos, tarefero de mis pagos, orgullo de mi región. Terminó la zafra y nada ha cambiado, seguís igual, con tu cara ya reviro y cocido hasta la carpida de un mandiocal o algún maizal. Con cambito seco prendes de nuevo otra ilusión en algún galpón y su llama ardiente será confidente de tu corazón. Qué fácil te acomodas con lonadas y pellones en el galpón de los peones o al calor del barbacoa. En tu día mi canción quiere llenarte de halagos, tarefero de mis pagos, orgullo de mi región, tarefero de mis pagos, orgullo de mi región. Ha péva hi'ãite va'erã niko maymáva tapichakuéra omba'apóva ka'áre, ñamomba'eguasumi la tarefero pe omba'apóva, pe omba'apóva. Péro ápe ñane retãme sa'i oĩ la ojemomba'eguasúva. Ndaha'éi voi la ñemomba'eguasu, sino ñame'ẽnte chupe la imba'erepy, la ikatuhaichami aja. Ha porque jaha ndajahaporãi. Ñaikotevẽ peteĩ jekupyty maymáva tapichakuéra omba'apóva ka'áre. Nde che angirũ, ndéko ekosiha va'erã, ekosiha. Ha ndéve oikuaa mba'éicha rupípa. Oĩ rupi oñotỹ va'ekue ka'a ha oĩ va'ekue oĩ va'ekue omba'apóva oñembojy hag̃ua, ojekytĩ hag̃ua, oñembojy hag̃ua, oñembohyru hag̃ua, oñemongu'i hag̃ua, ha upéicha rupi ko og̃uahẽ ne rendápe. La umía ndaipóriramo ko nde nderekosideamo'ãi, ha máva la ndokosi, nde rekai'úma kuri, nde tapicha nde tererétara hína, ha nde a medida que jaha ñaína, nde a lo mejor la terere nderejakuaamo'ãi, pero la ka'a porã iñambuétama hína oho. Porque a medida que jaha sa'ive oĩ la ka'a oñeñotỹva ha la oñeñotỹ'ỹva, la Tupã oñotỹ va'ekue, upéva ojeitypa, ojehapypa. Ha péva hi'ã jaike oñoakãme ha ñamombe'u ojupe ha ñamomba'eguasu ojupe ha nde pende ra'ýpe emomba'eguasu ha ñeha'ã ehekombo'e. Oĩmbaitémango la teko ani la computadora ha la celular umíante la ñamomba'eguasu ha la tembiapo ñane rembi'u apoha nañamomba'éi. Pe aramirõ ojapóva pe mandi'ógui, la mandi'o. Ko'ág̃a ni la mandi'óma ndojehepyme'ẽvéi, no, eipirõ si es posible embojýma voi katu. Péa ha'e la ñane situación ha ñande enterove ñañokupyty'arã, jajokupyty'arã, ñañohekombo'e'arã ha ja'e ha ñañomombo'eguasu'arã. Peteĩ maitei rory, peteĩ ñañua guasu mamáva ka'a ñotỹharakuérape, péa tarefero, ha ñande jareko gueteri ha ñañangareko'arã ha jajapove'arã, ha'ete ku guéi avei, la guéi opa, ha entonces jajapo jeýmante la guéi ra'y. Nde ñande nañaĩ, mombyry ñaĩ la ka'a ñamono'õtahágui hína máquina-pe. Upéva mombyry gueteri ñaime. Entonces, Péa la che maitei rory enterovépe ha ña jajokupyty arã jajotopa py'ỹimie ha he'i a lo mitã ñañe'ẽ pokãmie ha ñañuvaitĩ py'ỹimive. Iporã ñande ñande rembiapo ñahenduka lo mitãme ñande la ñande purahéi ha. Óva. Osufrima, osufrima efecto. Vamos a hablar de un problema que lastimosamente se repite en varias ciudades. Fíjense a algunos inadaptados que poco respeto le tienen al tiempo de descanso de la gente. Ya. Bueno, fíjense el equipamiento de este vehículo que tiene un costo muy alto, digamos, para poner este tipo de equipos de sonido en los vehículos. Es una inversión muy grande. Hasta... Carísimo, sale. No, creo hasta casi, si no está cerca, por encima del costo del vehículo. Sí. No, son equipamientos potentes que fácilmente... Eketimi Luis, Abel, ñahendukamína peteĩ audio ojerukáva ñandéve. Ñahendukami peteĩ mombyry peteĩ che pehẽngue. Ñahendu ñaína, ñahendúta hína ag̃aite seguramente la ellos péa. Vecino, ay compañero mío, sos grande, grande, porque le valorás a nuestros músicos paraguayos y más todavía que Emil Yambay. Él es una persona pero valiosísima, histórica, viviente. Y yo le conozco personalmente a él porque su hija, su hija Hilda Yambay vive en el segundo piso acá de mi departamento. Y siempre nos visitaba antes que Emil Yambay. Siempre hemos asistido en sus cumpleaños, en sus grandes cumpleaños allá en Ñemby, ¿verdad? En el club San Juanino. Y alguna vez, no sé nomás cuándo será posible que vos vengas a Asunción y te llevo a su casa, mi querido Chuchi. Sos grande, sos grande porque le valorás a este cantante, qué sé yo, histórico, valiosísimo para nosotros. Y ojalá, ojalá siga teniendo vida porque realmente está entre no está en cama, anda muy, muy enfermito él. Y bueno, gustosa, gustosísima estoy en escucharte y en valorarte, mi querido vecino. Seguí, seguí así, con ese espíritu altruista de paraguayo. ¿Me conoces, verdad quién soy? Bueno, chao, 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 chao. Y hermoso está tu programa, te re felicito. Estoy muy entusiasmada con tu programa y contigo mismo, ¿verdad, compañero? Hasta la siguiente canción sería, ¿verdad? Gracias, gracias, gracias. Péa ko kuñakarai che renóiva, péa héra Juana Serafini, compañera de promoción de, en el colegio Vicepresidente Sánchez, donde nos hemos recibido de, de maestros. La última promoción de los maestros, maestros normales. Ha mbo'ehára ha'e avei hína. Ha oguerohory. Upéva upe péva pe mensaje niko iporã. La ñaño ñañomomarandu ha ñañomomba'eguasu ha péicha ñanemokyre'ỹ. Porque hi'ã hi'ã ñande jaha ndajahavaíri hína, jaha porã arã. ha jaha jaha porãve arã la ñande retáramo, upéva hína. Ha ápe oruka ñandéve peteĩ este excelente tema he'i ñane técnico de yerba, ingeniero Vicente Romero. Ha iporã, iporã hína, iporã hína che amigo mba'éiko la jajapóta ña he'i oĩngo che vallegua jajoguána hecho, yma oĩ va'ekue ao hecho, he'i la jajapoka upéva jajogua la género he'i, ha jajapoka kamisa, kasõ, calzoncillo ere erea. Eh? El toro, eh, Luis ñahendukána toro. Toro, el toro viejo. Bandoneón púpe ombopu la chamame el toro. Allá nde ombopukuaa hikuái ha'ekuéra ha ohayhuka ñandéve avei. Ha ñande jaguereko avei ñane angirũnguéra opurahéi ha opurahéi porãva. Mi pasionaria hérango peteĩ purahéi ha Luis Alfonso, Luis Alfonso ha'e opurahéi. Ñahendukáta chupe Luis Alfonso-pe porque ha'éngo ñane angirũ ha'e avei omba'apo pévape apu apu jerépe oheja péva ko purahéi ha ñahendúta chupe. Oky ha oky ha oky, oky porã ñande ñañemitỹke lo mitã oñehundíma ra'e la ñande kogami ñañotỹ va'ekue ñañotỹ jeýta, Tupã ndahesaraikuaái ñandehegui che angirũ. Ñañemitỹ va'erã, ñamba'apo jeýnte va'erã ha jaha hese. Ñandejára ha Tupãsýme jajerure va'erã, jajerure hag̃ua Tome'ẽ ñandéve tesãi. Luis Alfonso. Mi pasionaria flor paraguaya, mamópa oiméta nde rasaha, neporãitégui che rohenóiva, Urukujape mitãkuña, ojajaipa ko pende resa, iñapopẽ ko ne akãrangue, ha nde recháva nemomorãva, ipy'aitégui che javeve. Jasy ra'y ko nde tyvytávy otĩ voíva mitãkuña resẽ jave rokupyhare ha'e joguéma mburukuja ya he cruzado por mil caminos y nunca he visto la ndeichagua esa belleza nde rerekóva che ndatopáiva mburukuja. Toda la rosa, toda la lirio, toda la flores hechapyrã ha entero umíva oĩ haguéicha nde apykuépe rehejapa romoñe'ẽne roadorane ko yvy ári aime aja cada momento rohetũségui che tarováta mburukuja. Péa Luis Alfonso, aguyje, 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 mante reheja apu apu jere, péa ko purahéi hetápe ko péa, ma péa ko'ã la mandu'arã hína. Aníke jaheja tesaráipe ñane angirũnguéra omba'apo avei hína jekupytýpe. La Asociación de, de, de Apicultores, péa káva o, omba'apo akávare. Osea ohogapóva, ojapoka kávape hogarã, oñangareko hese, porque ko tiempo oho hína ha opa, opa ohóvo la káva la reina, he'íngo ymángo káva la reina, káva alemán oje'e chupe. Upéva, upéva rembiapo niko la eíra, eíra mba'eguasuetéva. Péango ja alimento ha avei pohã. Entonces ñamomba'eguasu. Aguyje peẽme che angirũnguéra omba'apóva peteĩ fuerza que che angirũ aníke pene kane'õre, porque heta avei ipersecución he'i lo mitã oĩ Ñandejára rembiapokue kururu ha ho'u avei la ñande káva ha tahýi oho ombodiparapa avei. Ha kupi'i upéichante avei. Entonces ndaha'éi la jarekónte la ymaguaréicha, hetaitereivéma la plaga oĩ la o o omuñáva ñandehegui la ñande kavakuéra, ajépa. Ha que ko hepy voi la kava róga ha heta ndajarekovéima la hendag̃ua, ndaha'éi la oimehápe ñamoĩ arã, óga ypýpe ndikatúi ñamoĩ porque Sapy'ánte ha'ekuéra ndogustái chupe la tyapu ha o ha'ekuéra ndoguerekói mba'éichapa ha'ekuéra ndaikyséi, ha'ekuéra ndairevólvei, oguereko pe huguáire oguereko peteĩ peteĩ mba'e hakua'i ha upéva ojokua irondy pire guýpe ja igústoma hína. Entonces maitei a todos los amigos apicultores un saludo. Péa ko tiempo ama amaita ohasa rire ko jajotopapaite jeýrã. Péicha jaha hese hína. Mba'épa hína? Oĩ peteĩ mensaje oúva he'i jahecháta mba'épa la ou. Ha ma eh, Dani Popular, péa ñahenduíva mba'épa la. Dani he'i, saludos colega desde Resistencia, Chaco, Argentina, he'i, de la 98.3, un amigo Ramón Acuña manda, manda saludos para toda la audiencia, he'i. Upéva necalcula ya. Moõipa la eh, entonces heta la tembiapo oĩ jajapóva Dunga, mba'épa he'i Dunga. Ñahendumi Dungape. Don Vivero, buen día, vecino, compañero, ¿cómo estás? Quería preguntarte. preguntarte sobre esta batería de prueba que te había prestado, si te está funcionando, viste que Péva he'i jaháta, jaháta ag̃aite jahechami chupe la icuestión. Jepuruka la, ndéko jepuruka la cosa nde nderesaráima oĩ la edevolve hag̃ua. Pechapa, chéko ndaha'éi exento, chéko paraguayoiténte aĩve, entonces che resaráina adevolvei chupe la ibatería. Y bueno amigo, che amigo ñaime jaháva ñahendu, ñahendúma Luis Alfonso ha ñahenduve jaháva la purahéi. Bella Flor del Paraguay. Ñahendumína mba'eichaguápa hína péva nde, Bella Flor del Paraguay. Purahéi iporãmbajepéva niko ko'ág̃o ña ñahendumi dúo Ocampo vera. Amo Cerrito-pe oĩ Tano Vera upéva péa ñahendu iryke'y la purahéiva. Che yvotykuemi ymama rekañýva mamópa reime Rohechaga'úgui ymaite guivéma aikóva roheka Ko'ẽrã jeity roheka tapére pytũmba peve Ha pytũ rire katu aisegíma káda ogaha Ymama reho che azucena nde rejerevéi Rohechaga'úgui ymaite guivéma ni ndakevéi. Pytũmby og̃uahẽvo che py'a rory nde rehe apensárõ, kyju ñe'ẽmi jepe che apysapéva ndapu'ói. Ha rohechamíta vaichánthe chéve la asẽtahávo, che ni napensái amombyryha ñaime ojuehegui. Mombyry reínte princesa ñaime ojuehegui, siempre con la firme promesa che kambami. Norte ojerévo ichupe arrogáva ñepomoĩhápe, che moirũ hag̃ua rohekávo chéve la che yvotymi. Águi viento sur nde mare guyguýtama moikuamihápe, jahecha ikatúpa reme'ẽ noticia chéve ichugui. Che juka pota che mboykíma nde rechaga'u, ejumi jeýnte che china che ningo rohayhu. Ñasẽindy okañývo che aiporavóva umi estrella-kuéra ha umi porãvéva desconfiaba la ndéne hag̃ua. Ni noticiami ndarekovéiramo ko che ha'éva, oiméne hag̃ua Tupãsy moirũvo reho sapy'a. Ni la más hermosas estrellas nanembojojái, tú eres la bella entre bella flor del Paraguay. Bella flor del Paraguay dúo Campo Vera ohopáma hikuái ko'ã ha opyta pu'apu jere la ipurahéi ha ñahendu ha javy'a javy'a la oiko arãnteko oiko he'i oĩrõ. Ha umi correntino oho, oho avei hikuái, mba'e mbopuharakuéra oho hikuái. Ha Amanecer en Corrientes, péicha héra peteĩ chamame, jahekami ñande Abel Benítez. Amanecer en Corrientes, péva ne jahecha jotopáva hese che angirũ. Hetaite. Retopa chupe? Ñasẽmante chupe. Sí, señor. Aníke lo mitã pende resay ñañemitỹ araha, cha. Ñañemitỹ ko amaguasu ko oiméva ojaty jaty ñane miñotỹngue. Pero ñañotỹ jey. Amanecer en Corrientes, péa la ojapo hikuái peteĩ purahéi aja. Ha omomba'eguasu lo mitã la itáva, ha'ekuéra omomba'eguasu ñande ñamomba'eguasuháicha ñande Kuruguaty. Ha jaguerovy'a'arã ha javy'a'arã ñande táva Kuruguatýpe. Péa ñañeha'ãnte'arã ñamoykemie la ivaíva, jajapo la jajapova'erã hekoipiete. Ha entonces upéva la hi'ãva ikatu hag̃uáicha jaiko porãve. Ha ñahendumína, ñahendumína peteĩ purahéi Emiliano R. Fernández rembiapokue, La última letra. Upéva ningo tuicha mba'e rehegua hína, la Emiliano rembiapokuéngo tuicha mba'e pe che millambáingo ndachevaléingo la ha'e orrekonose voi ha'e. Chéngo ndaha'éi la chevaléva he'i, péro oñeha'ãmbaite avei Kemil ha ojapo heta mba'e la la este mba'éichapa héra hína la la última letra. Oh, topapotaite ah, péango la asunto. A ti, flor de mi vida, selvática azucena, oro que ya cuetemo, adiós debe caer. La más triste palabra que en mis labios suena, o Anaregenduta, Sheshina y Pajaite. Secáronse las flores de mi vergel soñado, Acapiru paitema, upese motumi. El raudo torbellino, impío y malvado, umía y potabacue, hoy tu pama se Mi pobre vida enferma, muriente ya dormita, ma'ẽmbyasy poguýpe che ára ha'arõ. Y tu reina terrestre, amada Belencita, upe ndacherayhúigui reipota de amano. Amame compasiva, te imploro mi azucena, anina ñaña, rehayhúramo nde sy. No ves mi pobre alma, ya sumergida en pena, mba'éichapa oiko okái ha ochyryry. Yo llevo tu recuerdo, recuerdo que en mi vida oikóva rasakãme mante iñongatupy. Novela de una noche de luna esclarecida, ñaiméramo guare py'ápe Tupãsy. Hoy sigo este sendero buscando ya el olvido, sin de ningo asesina, nacerá y como hay. Por eso iré cruzando los llanos inconocidos, a de Jaguame, penderes ayayay. Y si mañana recuerdas a este bien perdido, neaño que neguapy ha nde py'apypere. Se fue aquel vidente que tanto me ha querido, oho manga yvytúre Anita Mouve. Yo quiero que tú borres mi nombre despreciado, ani umi rehayhúva che réra reipochy. Que quede para ellos la carne del pecado, ko'ãva che ahejáva aikógui jaheipy. La última letra, péicha héra péa ko purahéi, opurahéi los los guaireños allá. Más ha'ekuéra, mba'éicha héra? Grupo Generación de Villarrica. Mi estrella perdida. Okañy voínte, o sea, porque ñande ñande okañy ahí na, Abel. Okañy ahí, entonces umi correntino okañy ahí. Oĩ ñane renói, mba'éiko ñahendumi chupe ñane renóirõ. Buen día. Buen día, profesor Rivero. Mba'eteko piko mávapa che renói? Elmer Noguera renói, mba'e Coray andu ñane programa. Che ahanduse peteĩ Luis Alfonso opurahéi akue, ore mante ñandive opurahéi jepi eternamente ma roheja. Eternamente ma roheja. Heta Luis repertorio che aikuaa upéva ñandive mante apurahéiva. Sí, señor ndekatupyry avei nde che angirũ ndekatu peẽngo Tupã ome'ẽ peẽme pe Pe ndaipy'águi ha ore ipy'águango ojapysaka ojepopete ozapateánte. Aguyje, aguyje ñahendukáta. Abel ojeporekáta hese ha ñahendukáta ndéve golpe-pe. Oĩ py'aro'ỹ. Oĩpa py'aro'ỹre jahanína ñembyaíti. Gracias profesora, yupitene programa ya chamame yutupete roñandu la Calandia. Ah, upéi ñahendupáta hína la irrevolver pyahúva. Oĩma suerte nde profesor. Aguyje. Eh? Mi estrella perdida ña upéva oĩma oĩ tapépe jejokuái ñahendukamína. Eso! Peñeha'ãkena ñane retãguakuérape mbopu péa oñembopuháicha. ¿Quién te abrazará por las noches? ¿Quién te dará el amor que ayer te di? ¿Quién besará tu dulce boca? ¿Quién será hoy dueño de ti? ¿Quién oirá tus palabras cuando estás ardiente de pasión? Quiero que te acuerdes un poquito de esos tiempos que yo era tu amor. En mis dulces sueños que sigo soñando, mi estrella perdida, te estoy esperando, te estoy esperando, sediento de amor. ¿Quién oirá tus palabras cuando estás ardiente de pasión? Quiero que te acuerdes un poquito de esos tiempos que yo era tu amor. En mis dulces sueños te sigo soñando, mi estrella perdida, te estoy esperando, te estoy esperando, sediento de amor. Los hermanos. Barrios, ombopu mi estrella perdida, péa la, péa la ñembopu original. Amigos, amigas, mamá che renduharakuéra, mamá tapichakuéra ogustáva la ñane programación, ñame'ẽ chupekuéra ñande aguyje ñanerendu haguére. Ha ñahendukavéta. Mba'éicha ojerovia ko ñande angirũ ipurahéi. Eh? Eternamente. Ha peakue una jaha ñande. Ñahendumi, vaya eternamente. Péango Luis Alfonso ha Hermes, Hermes era. Año ndive. Pe opurahéi jepi Noguera ndive peteĩ tapicha. Bueno, aguyje peẽme ñanohendu jeýta ambue oúva sábado. Ha aníke pende resarái Tupã ha isýpe ñame'ẽrã aguyje ñane resãi haguére. Ha jajerure avei umi tapicha kuéra hasývare torekupera ha jaháse jekupytýpe py'aro'ỹre che angirũ, aníke pende py'aro avavéichagua ndive. Ág̃a sábado oúvape, aguyje. Hetáma ára roperdonáva, péro ko'ág̃a nde ndaikatúi. Hetáma ára roperdonáva, péro ko'ág̃a nde ndaikatúi. Aikuaapáma la rejapóva, ni michĩmíngo ndacherayhúi. Aikuaapáma la rejapóva, ni michĩmíngo ndacherayhúi. Oiméne rene ndaikuaaichéne la rejapo va'ekue cherehe. Oiméne rene ndaikuaaichéne la rejapo va'ekue cherehe. Nde reescribívo che aleepáma, pévare ág̃a jajoperde. Nde reescribívo che aleepáma, pévare ág̃a jajoperde. Yma guivéma péicha reikóva che rohayhúgui roperdona. Yma guivéma péicha reikóva che rohayhúgui roperdona. Péro ko'ág̃a ndaikatuvéima eternamente ma roheja. Péro ko'ág̃a ndaikatuvéima eternamente ma roheja. Escuchanos.